Karbi Recho Ramsing Ronghang bangso pirthe pen chevoidet aphi Rong Arak Karbi Recho anghoi kebaji aphan apun achak kechoklim abangphu aphansi pekpon nangji pura lang chariponlo. Laso ateng pen Dhonsing Ronghang aphan Karbi Recho apun achak hokponsi Rong Arak pen pinpomar atum paledamsi banta bohot thondamlo. Dhonsing Ronghang inut Karbi Recho apun achak kechoklim abangphulo pura pinpomar atum pen banta bohot thondamdet pen aphi tangka alin setame ponsi kevangji Jakong niphai 26 arni abangke aron atang pen Dhonsing Ronghang aphan Karbi Recho kebatponji aphan setame arni pathikponlo. Pinpo atum kipu abangke neli long pen kepontang alin atangka kachevoiji aron ave pusi ningje. Bonta neli kipuji pu abangke neli long pen kepontang alin atangka abangke nangchevoi nangpo lapen pherangke amei along pen pinpomar atum aphan Dhonsing Ronghang ahin pen ning kangsamse chepaklangpon. Arni atarik hon et aphi. Ya pusi non chok kedet ma lake rat aphan pachini nangkok, neli lasi rat aphan pachini kangtung ke lahelo. Kecheng pen kejut alam neli nangthai-ipo. Latum sanglang sangli lang-et aphi si neli long pinpo atum bangphli vanglo. Ingleng Miji pu heno neli kachini apa ka atum aphan kachini ta kacharju nangji akam ta avelo apot, amatsi pia thema po atum nangtum vang pulo. O nelitum ke Karbi Recho kiri apun kechok achak kechok si kiri si kevang. Amatsi koson apun achak kechok ke pu. O sang sobai pen lang ta nanglim aphan nanglim aphan si seme dengklok. Sobai lapen ke hanso pen lang ta isi vat angtar. Amatsi nanglong vang nangkoklo nelitum ke. O, te kori ko pulmane ke tangka ave, poisa ave. Ne nangklemdun thekthe ko puloma. Akam si avelo ilitum. Amatsi neli abangke hala kipiduntang alin atangka ta latum kevoiji aron ave ta. Lasi Karbi solangdo arat atum aphan neli pachini pu ke lahelo. Neli kaningje lapen pinpomar atum kachoklem kachomathadam akam. Komat ma kechok, ma kechok ke nang latum le. Lin non, bisar non, kidar non. Langsi neli rat aphan pachinilo. Lapen ke neli non lasi atarik thik-et pusita, Karbi solangdo atum. Pi pusi tarik 26 rakom chopo, recho chopo, recho batpo pule. Keba tarik ami nangle-ong alam ave-ong khobor baturi longle pu na mathadet na pi apot angkung pi apot ave. Pi apot alam pi apot akam ma pu chingdet na pusi neli Karbi solangdo. Karbi allied kelang arat atum aphan an korte lapen ingjir akethe keding aphan ta neli pachinilo. Dhonsing Ronghang arong asar pen kedanglok mekar atum an setame Dhonsing Ronghang aphan kevangji Jakhong niphai 26 arni recho patponpo pusi ning karong pen chesik chedang thailo. Lapu-an aphi ansi Dhonsing Ronghang aphan recho atheng kali puke nelitum aphan nangkepatheraklo. Lasi nelitum aphan lapu-an nangkepatherak apot nangchingdukvek nangji pusi Dhonsing Ronghang adon arap rong asar hem isi atum pen pherangke athengno along ning kangsamse lamthe chepaklangponthu. 26 ke pan arni avelo po non pen itum hormu ribom nang pulo, kisiman ne don atum, ne rap atum, ne jirpo atum ta kisiman hormu nangthonbomlo. Laso a-proof ke nangji pudangte neli hem vang-o, neli nangpaklangpon non ta hormu neli hem dolang. Athe non lang ason son, dali ason son lahai ke thuthe advance pensi nangpale laplo. Lapen kisiman han kecham kadokave ke mo apor si nangpalepo pulo, lasi pamo gaonbura ning asonsi rong pen sitame, vo tangho, sang tangho, han tangho, kopipi ma kenai ngan ma ke itum chingvai-et dak sarbangphu chingvai-et pen nangrapdunpo pu aphi abangke non abangke chokchelo pu amatsi nelitum abangke therakduklo, neli ning oilaklo. Lapu amatsi neli lahai thevet ningjepo je rong arak along kedo apin pomar atum la batai hini kecheng pen next banta nangketekang ahut kevang apin pomar an atum aphan neli choningrilo je nelitum aphan la alin atangka ko-an ma kepon hala nangchevoinoi. Pi pulo nangchevoinoi pu kepudam pu abangke athe nanglitum lake kopi pusi tangka pon pamele nonke chokchelo pu. Mate lapuson tong angko anun kaprek aphan nanglitum keba poma. Tangka chohang pen hala aphan padam hak poma. La kali mati. Lo, chok-etlo. Pu alangli recho atheng abangphu ta kove lep, kove otlo beton epak kove pu. Lata phlaklo choklo pulo. Ha rechopi abang ta aphan ta kove pu beton epak. Lata phlaklo choklo pusi pinpo atum ke nangpulo. Te choklo pulote me-olo. Amat adin arni ta pinpomar atum pensi nelitum jokjak, hiri rap perlo. Rong asar. Rong asar jokjak si chingvai rap sarlo. Arni ta latum si, latum pen nelitum hot rap perlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.